Yián beinna hoitó mone accíl, ehón hoi dahám mui. Rohingya buli hoilla keén goríbo de yíano kella hoabor de hoi faróni. Iranor táipoile adde Amerikan cúngiye duniyar mazé ekka bam mazé. Kella Sina de Raciaye thúca gorí de tolla. Tolla Amerikanottú ekkán asé de ki Rohingyar maa bola. Amerika zettór mazé Iran loi adde táipo goríbolla zasé, piyan sain goijjé. Hé, somot mazé ki goijjé? Í social mediar zoban ókkolor, lekáfora ókkolor leilano, saiyó no. Hé, somot mazé ki goijjé? Amerikan Iranor fisali laiggé. Te edda hoté Rohingyar maa bolaré ICC court-or mazé gorom gorí diyé. Te zinis inore sailan de leila gorí masala asé. Masala ki? Iran loi adde zodi Amerikan zite, híyanor uore Musolman decor átot loi mamela yíanore zasé faisala goron, Rohingyar mamelaré. Noóle ere bútore nizam mari tákon. Tar ar moto zodi Iran loi adde zodi ziti no fare, jenosaidor mamelaré Sinal asé de tolla duniyar monti jenosaid elan goron. E moka yián asé. Kéyal goijjó. Iín hodún siyasi social mediar kéla. Te Amerikanottú ar honó rasta nái. Te Amerikan de ehón Iran loi adde lorair mazé cúngi de óile Amerikar to honó rasta asé né? Nái. Tóile Musolman uggúa Rohingya Musolman asé de óile jenosaidor mamela zodi yiánor uore zodi elan goré de óile, tóile Sinalla musibot no ra. Yián Amerikattú yiánoré saiyadde jenosaid elan no gora forer. Kella Musolmanor dec ókkol pabang óibolla. Muka de yián asé. Iran loi cúngileyó no gileyó. Kéyal goijjó. Tóile ehón añí duniyar mazé suke yián dekér de ki China yadde Myanmar nengor Min Aung Hlaing e jenosaid elan goillé mottor hótara. Iín point banai giyé itará age. Kéyal goijjó. Buijjó né? Iranor sáipoilla beggúne song gorí accíl diya. Irano, giya, China yo, yar bade military Min Aung Hlaing o. Buijjó né? Iranor sáipoilla song gorí accíl de. Táipo bazile urusul táipo baza tákibo né? Naki Amerikano zasé, yiánor uore zasé, lorai gora tákibo, Israel loi mili. Naki Irano lorai gora tákibo. Hoddé yiánor mazé zodi rasta lamba ói zagói de óile, Myanmar nengorttú yiánor uore zasé, rasta lamba gorí adde duro rakón. Iín itarar óilde, sóic itarar óilde point. Zodi no, táipo zodi tiyai zagói, Amerikano zodi lorai no goré de óile, yiánor mazé zasé mane, boiyadde faisala goríbolla saádde óile, Amerikan cúngi, Amerikan de dollar loi adde beca beci cúngi goi, tattú átiyar komzur ói giyé. Buijjó né? Tattú átiyar komzur ói giyé. Te yiánor uore beci dec ókkol ehón uáne hoiba zodi ki Amerikane Musolmanor dec ókkol zate silung niye ói zaibo de yián, duniya ekka basai bai zaibo goi. Iran loi adde zasé, Mumika zai adde zasé, mamela hóraf goillé. Te duniya ekka basai bazi gile mottor automatic Amerikanor super power hótom ói zaibo. Yiáno beca beci dor óiye. Tóile yiáno hoiba zodi ki Irane halloi bol gorór hoddé hotá yián, bana Rasia, China no. Kella? Musolmanor decor bútore zate tuán decor mazé átiyar mari adde honó ekka Musolmanor dece kella Iranolla against no gorér. Hoddé hotá yián. Tará ar dagottí lobi ókkole hotá hoddé ki, boro boro lobi ókkol, maiyafuain ókkol. Zasé Suriyar mazé Amerikanore no mane. Bakca, itana ki nam? Bakca Asadottú niyoli zagói goijjé. Dece ridi. Tarfore Amerikanore lakai no goré. Híndilla Libiya. Libiyar mazé Libiya ekkuare Libiyar raza mori giyé goi. Amerikanore lakai no goré. Buijjó né? Híndilla Irak, Saddam mori giyé goi, Amerikanore lakai no goré. Kella iín Saudi Arab loi bazaiya zagaiya. Kéyal goijjó, iín Saudi Arab loi bazaiya zagaiya. Iín Muhammodor hotá no. Iín boro boro cómbab mazé lekédde manúic ókkole, tojuruba gorédde manúic ókkole, kuare adde zinis kahani iín tuli anadde. hotá hoiyar de tuli anar de. Kiyólla sóiyi hotá. No, kiyólla hín hoilé, Erakor mazé Saddam Husene to Amerikanor lakai no goré, Saddam Husenore mari félaiye. Tarfore yó Amerikanor lakai no goré, Amerikanor bol gorí zai baade tellín loibolla buli hariyar de second cá goijjé héçe. Ekkán. Dui lombore Suriya. Suriya bacá Asadore asé mani, beca beci bol gorí Israelor áte mara faiyé. Yá baade bacá Asade kobul no goré, yá baade yó bacá Asadottú Rasiyar mazé daga goijjé. Kobul no gorát Amerikanore. Yá baade Libiya, mane Libiyare ki goijjé? Libiya yó to telolla buli. Libiya yó kobul no goré. To tinnán dec Amerikanore kobul no goré. Tóile hín óre Amerikane sáiffo gorí adde, maramari gorí, manúic mari adde, tar zinisor, tar decor hók inore zate te hári loi hádde yián. Ín beggín kahani tuli ainné ehón. Kéyal goijjó. Tóile híndilla Saudi Arab aiccé ehón. Saudi Arabor mazé hoódde ki, Amerikanor agent boni, Amerikanor fos ani góror bútore rakí, tui zodi Amerikar loi dustó bonedde óile, tui ekkán ettór musolmanor dec ói, tottí yiánor uore fáisala gorí feli faron sa. Tóile tinnán decor hotá hoiyúm de mui, Erak, Libiya, Suriya. Tóile dec hínor babute yó hosúri beggín har uore aizar goi, Saudi Arab uore aizar goi. Ma bola ehón kahani. Ín tojuruba gorédde no. Tóile Amerikan de ehón nofsu ói giyé goi, nofsu ói gile hosúri halla beci óibo, halla hótara óibo. Saudi Arab olla hótara no óra. Saudi Arab olla ocáddo hótara ór. Hoi faron no óra? Beci hótara. Óine? Tóile tui nize baze ziyán ehón larái no gorim buli ói Iran loi, larái cá gorér Donald Trump e. Rasiyar fot dórer, hínti amot Yukrén larar baza diya de zasé, Vladimir Putinor hañsé foóñsaiye. Kéyal goijjó hone Donald Trump e. Mui tuli dim tuáñrare beggín. Vladimir Putinor hañsé foóñsaiye de ki Yukrén larar mazé, Yukrén zai baade Vladimir Putinor hañsé tui surrender ó goi. Kiyólla? Yá baade yó Putinore átot loi fare na saádde. Kéyal goijjó. Mane, tóile Irane hoódde ki, mui tor hotá yó no fúnim, tor loi mui boirok ó no óim. Abbiyase zuab diyé Donald Trump e. Tóile Donald Trump e yían cómbar mazé lekí duniyare hoi deháiye. Irane ehón tamada din miliyon miliyon komle tamada buli ói tarare zasé tuille ehón lacir mazé tamada híbaye more zuab diyé. Tui tóile molle bole boirok no óibo. Héen goi duniyare hoi deháiye. Donald Trump ottú hoi dehá foille yían, tui tóile zuab de bole hoódde Iranottí. Ziba tamada boinne híba ehónor taimor mazé híte tar icce zuab de bole. Molle boirok gori cán no goribo de yían. Óine? Ar zodi no, larái gora foredde óile, mui mumikká zedún larái gora foredde, mui hedún larái gori zam. More hoódde híndilla hoiye. Hín Donald Trump e lekédde no hotá, cómbar mazé. Tarfore ehón aiyó, tóile Amerikar ottú rasta asé de ekkán, honnan Rohingyar mamela. No, Rohingyar mamela rasta híyanore ehón monti dangori zodi genocide elan gori farilla rasta híyan asé de tolla. Ehón taimor mazé ai cúndor gori, dangori adde zasé, Myanmar adde China loi, oittore mocuwara gori yían Rohingya tattú zasé, tengmong zasé, 10 lak zasé, kom asé de tarare zasé lak en gori fel dangori. Ar to ene en goi lak en gori adde, ai giyé goi hoódde hotá yían, policy er bútore yían asé de tolla. Oto ene policy yían er bútore asé de tolla, lak en gori ai giyé de. Oto ene kiyólla, ikkál beggín musolmanor decor bútore. Mogor ekkán jinis, UAE adde Saudi Arab gulam bana foribo duniyait, mui ekká hotá hoilum, tuáñra saiyó. UAE adde Saudi Arab musolmanor decor monti gulam bana foribo de yían. Oto ene honimikká harone zunai ar. Oto ene ehón duniyar mazé boro boro lobi ókkole tuli anar hotá. Affesa tuli anar. Tui ki goille de ín? Tui ekká tor boro musolman asé ekkán ummoti musolmanor dec, ekkán boro dec, ói baade zodi tui zasé aziya. Zasé honódin musolmanor fúañti milibólla de sáñti táibolla zate razi nái tui. Sirif Amerikan, sirif Amerikan en goddé. Óttoine yián ekkána gorí hoi dahái, assalamu alaikum. Muúmikká zai hálot hondilla óibo de yián hoi dahá moddé mui. Óito muúmikká Arob mulluk óla zasé kessú sif táit fare, honó kessú óibo de no. Te Naingra Wangrisho gibálla mottú hén lager, mui de honó lono ama ekkána gorí dekkílum laggíl. Híyanor babote zasé mui honó hotábattá no niyalam. Toi ehón dahá zadde ítara Bangladecór mazé Naingra Wangrisho ítara mane iti giyé hísabe híyan loi adde iyóre cámma mazé lekídde híyan loi zani farer modde mui zasé báiyaindóre hoitó mone hoódde riya. Rohingya hoódde ibáre lak en goijjé, 10 lak asé. 10 lak Rohingyare zasé añára sóbarat gorí loi zaiyum. Híndilla hoi hotábattá báñgi aiccí de héen gorí de lekér. Buijjó né? Onorá lela gorí só. Mui tuáñráre aijjó honó leká híyan tulí nodomor. Onorá lela gorí só. Kalla mui golot ham nogoróm, golot hotá nohoóm. Buijjó né? Toi Myanmar rengeti giyé de híyanor babote, hotábattá báñgi aiccí de híyanor babote, ar muáno lekí honnán en hoilé, Myanmar renger gormot loi ate kobá kula tamam mazé zasé mani hotábattá hozun soillé. Soillé de híyanor babote Myanmar renger hók ga Min Aung Hlaing military hókumot ziti no fare. Híyanottú ziti no fare. Kalla Rohingya hoódde ibáre hámaká lak en gorá foribó. Rohingya hoódde ibá asé de hoódde hotá yían. Ótoine, iín bana, inti Myanmar rengeti zai, manúic lak en gorí buli hoi, 10 lak manúic asé buli hoi, héen gorí lak en gorédde no. Yíanor agottí kobá kula tamam mazé zai, yíanoré céng goijjé. Kel goijjó. Híndilla hoi lekér. Céng gorí baade hér bútore becá becí hotábattá soillé. Soillé de hér bútore ar hári no fare. Honó mikáte hári no fare. Ótoine hári no faronor zoriya hínti hotábattá ekkore clear gorí ai. Itará zasé Bangladecót zai, oi Rohingya 10 lak asé, itaráre añára zasé sóbarat gorí loi zaiyum, sóbarat gorí ana foredde óile ekbar mazé 1,80,000, 1,80,000 ódde eriya. Hén nora? Hé? 10 lak Rohingyare zodi híndilla gorí ana foredde óile 1,80,000 híndilla ódde eriya. Óine? Te híndilla gorí hoiyá de lekí. Buijjó né? Te onorá age lela goró, beggíne só, mui cómbar mazé hotá yián lot faiyóm, mui tulí nodim, hóbor ottú honó no niyole aijjó, niyolone sai. Toi yíanor babote zasé, mui fore zai adde hotá hoim. Buijjó né? Toi ehón mui ati no homor, itará cómbar mazé lekédde, iín Myanmar renger gormentor torfótti lekér. Tarár aidittí lekér. Buijjó né? Tarár aidittí lekédde hísafe híyanor babote mui tuáñráre hoi dahá motte. Saiyó, foila ekbar nile óil. Foila ekbar hondilla óil en hoilé. Rohingyare lak en goijjé, héen goijjé buli hoiyá de tanatani goijjé, fundu kom, hodún asé fundu kom. Funottú lec neille de kom hodún asé, añárar bútore. Na fori zane, na social media mazé lela gorí zane, na social media mazé zasé hotá hoi zane. Galok hotá asé, funottú lec neille de híndilla hodún manúic asé. Ín loi tanatani gorí, seder beder, seder beder gorí bóle ar hono ham nai. Buijjó né? Hétolla hoitó samodde, gormentor, military gormentor héngomot dua. Ehón banaiyé de gormentor, tarár aidittí lekké de, gura lot faiyóm mui. Hítara cómbar mazé lekké, lekké de hondilla lekké héen hoilé, oi Bangladecór mazé 10 lak manúic asé, 10 lak manúic Rohingya asé, manúic no, 10 lak Rohingya asé, Rohingyare añára lak en goijjum, añára manúic ínoré sóbar gorí loi zaiyum. Somotto gorí loi zaiyum añára Rohingya hotá tóile. Toi somotto gorí loi zaiyum héen goillé, hé hotábattá cán goijjé dé óile, ekbar mazé lak 80 dóro diya. Tóile Rohingya hoódde ibáre lak héen goijjé. Lak héen goijjé dé tar gaa gúde no. Hotá yían uáno leikká atin Bakul Azamor mazé zai cán goijjé hotá yían.